Oke guys, kali ini kita mancing guys. Lu, Lu. Kok iso ojol sih Ren? Aduh. Oke, kita lanjut mancing lagi. Gampang gitu lah Ren. Kita strike guys. Full strike. Coba ikanmu cair. Anu Den oke ono mancing Ren. Cair. Coba lah. Dari wae mlayu ini golek mangan ini. Oke guys, kita dapat cair guys. Lumayan cukup buat satu piring ini guys. Lumayan guys. Iku ya anu digepakane paruk tok ijen iki cukup iki. Ruk makan muruk. Aku gak iso ana pade iki. Bisa. Kok potong aja. Kok urip ya? ini orang sama itu. Kan ono itu lho. Angin. Oke, kita mulai setrek lagi. Awasnya akan tunggu dulu. Wah, teman-teman mereka. Wah, iki lho. Kok iwak ngono lho, Den. Kok lho minggir golek mangan. Ini wae. Ya piye lembut. Ini kita masang cacing dulu bosku.
coba pasang bosku, pasang lagi ke area utara guys ya. Oke. Guys. Ano guys? Guys, guys. Lagi guys. Ikut baka ngaray. Lagi guys. Lagi bosku. Hasilnya. Belum kok nilai.
Gabuk lagi guys, besar gini guys. Nah, full besar sekali guys. Nah, kayak gini kan ya guys ya. Nah, ini cukup buat makan 2 piring ini guys ya. Cukup ini. Cukup full. Yo, apa iki wae? Dan lur depan karo. Patok ini mawon wae. Iya. Karo depan karo. Aduh. Aduh. Oke guys. Oh, mau pagi itu ya? Yo, panen guys kita guys. Guys. Panen. Oke, kita jeda sejenak dahulu bosku ya. Kita sambung lagi.